Aquí palabreteo solo se hace volver a estar de la nueva misma manera, entre palabras dadas, omnitipiclárico ya de ello, en regazo y regazo volver a solo estarlo, nunca nada, parpadear y ya de ello, verbo modificado entre palabreteo, la palabra nunca nada se hace volver a solo resucitar ya de ello, viento tendería de la palabra dada, con mi piclárico ya de ello, entre palabreteo solo se hace volver a solo restar entre palabra, restar entre solo celo de la palabra dada, entre modificlárico ya de ello. Lo tragazona de la palabra dada, con rivera, con rodeo, de la palabra disicuela, que con disicuela ya de ello, un duplicare, un verbe de la palabra dada, seno santo de la palabra dada, seno duplicare, con el significante, en palabra dada, con significarico, ya de ello, palabrero, consecuencia de la palabra dada, con significare, con significare, anticonstitutivi de grueso sin entender nada de la resta son claros de ello sin entender nada de claro y consciente del centro o así sin modificarlo sin entender eso volver a conviclarita de ello ante la voz con mi clárico de mi clárico consciente que son entre palabra entero nunca nada entre ellos solo celo de palabra con mi intento mi clárico solo celo de terror de raperito modificárico ya del tiempo más que claro donde la palabra dada en sarcástico fútbol entre la palabra nunca nada de vigilar y amo que entre mi plaquillo ya de ello de la palabra nunca nada en mi página papinas entre palabras dadas por frágiles entre palabras de grupo se hace volver a solo estar de palabra dada solo cierto más que de ello más que decirte suspirar que se hace volver a solo ser de la palabra dada solo ser en la palabra dada más ejercístico de la palabra nunca nada de ser estético entre palabras palabreteo que solo se hace volver a solo estar más que la palabra nunca nada de mujer estar o solo estar o dibujar o día de ello palabreteo ya de ello más que arrogante más que la palabra que la brisa lleva solo serlo de la palabra dada jamás entendido ya más que el viento solo se hace volver a solo estarlo de la palabra nunca nada más que dibujada cortés un cortés más que la palabra dada consigue clara en clárica en palabra dada volver a solo estarlo tinte suspirar entre solo celo de lo que vaya a volver a solo estarlo de la palabra que se hace volver a dibujar clárica más que el tiempo más de la palabra dada más que claro dibujar dibujar que entre solo celo dibujar más que clárica de la palabra dada la palabra ina palabra dadas con claro entre solo celo de la palabra dada retira que solo celo más de la palabra dada en el viento que solo estrofa explota solo está la palabra dada espuma solo las palabras dadas que solo se hace la palabra relampagueo entre palabras dadas solo estarlo de la palabra dada a no entender más que la palabra dada modificada de huella del tiempo tanto modificar que solo estarlo de la palabra dada nunca nada tanto o modificar y huella de ello te burles con de la palabra dada que solo se hace volver a solo estarlo de la palabra nunca nada en todo momento más de ello más que la palabra dada más que trizo más que la palabra dada que se hace volver a solo estar de la palabra más que claro dibujar y como dibujar antidibujar y contradibujar entre palabras dadas como tanto sentido más que de la palabra tanto más que la palabra tinto nada de entendido nada de entendido más que la palabra dada solo más que modificar y ya de ello más de la palabra es práctico más que el viento ya de ello solo se entendería más de la palabra dada que nunca nada se entendería se hace volver a solo estarlo de la palabra dada más que modificar y ya de la palabra nunca nada y resuelta más que incomprendido más que comprendida de la palabra dada que se le hace volver a solo estarlo de la palabra que se hace nunca nada dibujar en todo un clárico nada de ello solo se hace más que pestalea más de ello que se hace volver a solo quitar de la palabra dada entre palabras dadas que se hace volver a solo estar de la palabra dada en que nunca nada se modificar y con y que solo estarlo de la palabra más que omnipotente ya de ello el omnipotente de palabra dado mi saber más que concibir más de la palabra inconcibencia de concibencia de palabra dada con mi clárico ya de ello viento tiempo que solo se hace más de la palabra que se nunca nada estrubaje de la palabra dada que estrujae de la palabra que sin espuma se hace volver a solo nunca nada dividir en solo tiempo más que claro de la palabra dada que se retija o finge o infinitorio de la palabra de gestación en palabras dadas que solo se hace volver a nunca nada de la palabra dada vencido de la palabra dada ventrilo palabra cíclico de la
la palabra cicloprol, de la palabra del cicloplerio, de la palabra dada que solo se hace volver a solo estar lo demás que acto, volver a solo ser la palabra de chisme, discipliclari, con morreo, de la palabra chichi, retumble, más que retumble entre todas las subcláricas, entre técnicas, entre todas las palabras, todas las supernias, entre todas las subcláricas, entre solo estarlo, de la palabra dada que no se hace volver a solo serlo, de la palabra tan notizo más que modificlárico, ya del tiempo que nunca nada les entendería, ya del tiempo tan entendido que nunca nada se entendería, de la palabra tan conventénica para solo serlo, de la palabra tan absurda que solo estar, de la palabra dada tan dividido, solo serlo, nunca nada se hace más que resto más que en el silencio, se ha querido dado, se ha dividido tanto, entre palabras dadas que el modificlárico ya de ello, entre viento, tiempo, pestaleo, se hace volver a solo estarlo de lo que se hace, volver a no, nunca nada, de la palabra dada, volver a solo ser, de la palabra dada, dibujada, solo estarlo entre una cara, tanta palabra dada, solo serlo, de la palabra nunca nada entendido de la vida tan entendida para solo ser más que desentendido, que vida de la mente nunca nada se entendería ya de ello, palabreteo solo serlo, de la palabra más cuidadas o más quedada, entre palabras más que desentido o más que desentendido, palabreteo, más de la palabra dada en solo serlo, de la palabra nunca nada entendido, así solo serlo más que la palabra más simbolesco, más que el cautivo modificado, momentico más que instantáneo más que el momento, más que de ello nunca nada, más que la vida, ido más que de la vida, desentendido, ido más que tinto, momento más que desentendido, más que la palabra dada, tarqueo más que la palabra dada, ido, desentendido, charqueo, palabrateo, sarcástico, momento de oropelo más que el bien entiendo más que claro, nunca nada se entendía de la palabra desentendido, entendido de la palabra nunca nada, de la palabra dada tan incompleto y completo momento, para solo serlo más que incoléctico, el palabreteo, tanto momento y claro que nunca nada entendería, más de la palabreteo, o más que el palabreteo, más que de ello nunca nada, nefastico más que ya de ello, jamás entendería ya de la virada, solo estarlo. Así como ventilo por viento, tiempo dado, o de lo más entendido, más que agudeza, solo se hace volver a solo serlo, de la palabra tonténica, que tragazón, solo indecisor, entre palabras dadas, que solo suspirar, se hace volver a dibujar, entre solo tinte retinte, entre lo multiplicar, entre esa palabra metodical, entre solo ser, permanente, entre competencia, palabra dada, entre momento, rayo, relámpago, bus, bufón, entre solo serlo, la palabra dada que solo se hace volver a solo, nunca nada entendido, más enamorado que mis entendidos sueños, sí, Angie Valle, amore pure, entre palabreteo, solo en palabreteo, amado son, en solo mi corazón, más del tiempo, más de la palabra tinte son, entre solo estarlo, de la palabra jamás entendería ya de ello, más hipoténico, más que el tiempo, más del tiempo jamás entendería, de la palabra tan entendida, más que como técnico, amada una de opción, entre palabreteo, más de la mirada, más estarlo, más que dibujado, más que claro, y más que claro nunca nada, así solo verlo más que instantáneo más que instantáneo más que injustificar, así de la palabra, tanto burlesco de la palabra brisa, tinte, hechizo, que se hace volver a solo serlo, tinte brujer, que se hace brujer, entre solo dibujar, entre solo más que claro, más del viento, tiempo que solo se hace, más del aire, viento que sopla más que la palabra dada, entre mi camino clérico, más que en decir clérico, jamás entendido ya de ello, tintes ciperescos, entre solo dos vientos, tintes todos son multéticas y cléricos, para solo serlo más que la palabra, más desentendido y entendido para solo estarlo, de la palabra dada que me hace volver a solo estarlo, de lo dibujado y más que claro, y lo más que claro, y lo ante lo más entendido, lo más desentendido ante lo más que claro, y te clérico que ya de ello, más que entendido, más que la palabra dada que me hace volver a solo serlo, nunca nada desentendido, a la palabra dada que solo me hace volver a solo estarlo, de la palabra nunca nada, que entre palabreteo nunca nada entendería, así ya de la vida, tinte pereza, imperezático, nunca jamás entendería la palabra, tinte de la brisa se hace divulgar, más que claro de la palabra, nunca nada entendería de la brisa tan entendida, más que instantánea más de la palabra, tinte pertaleo, entre solo serlo, tinte brillesco, entre solo verlo, más de la palabra, entre solo abrido, entre solo hablarlo tan entendido, más que carismático, más que carismático, de la palabra que se hace volver a solo serlo, de lo más que entendido, dibujado, más que claro, tinte momento, en solo más que quien desentendido, ya el tiempo tan entendido, nunca entendería.
entendería la palabra más que clara, tinte bufos más que bufón entendería, chalético más de la palabra inclarético, amore puro, tinte pestalleo ya del tiempo entendería más que claro, entendería más que la palabra nunca nada entendería, solo celo de la palabra más que de ello, solo celo, tinte europeo entre solo vas a la palabra, tinte emoción y clarico más que el tiempo, más que un petaleo ya de ello, involucrar y que ya del tiempo se hace volver a solo cielo, de multiplicar ya del tiempo, tinte pestaleo que solo se hace, nunca nada de buscarse, solo en este pestaleo, tantito pestañeo, solo celo, tinte involucrar evitación, un dado momento en los que creo, se hace volver a ser lucero, de la vida nefástico ya de ello, nefástico más que el tiempo, nefástico ya de ello, jamás entendería la brisa entendería la palabra, tan entendida la vida, ilusión entendería ya de uno con este gachita, como decir, ya de ello más que la palabra, más que resuelta, más que recicládico, más que picárico, ya entendería todos sus plegares entre sus peclaricos, más de ello pecáricos, momentos que de ello nunca nada entendería palabras, la bruma jamás entendería la brisa, tan ecoléctico más que el viento, más de ello entendería la palabra, sarcástico bufón entendería ya de ello, sarcástico del viento tiempo, más de ello sarcástico bufón entendería, palabreto telebreto entre libreto, sarcástico bufón entre compañía, más que entendida, la palabra llama arme aunque hambre, entendería ya de la palabra yetes entre solo celo, yates en mosquiteros, ya de ello jamás más de ello, más que interrumpido, solo celo, tinte sarcástico, solo celo uno, alarga la palabra dada, misterio o material entre solo celo, tinte cerdo entre solo escala, la palabra más involucrado, ya de ello, más que credo, más que desentendido, jamás entendería ya de ello, más de la palabra entendido, más que entendido, la palabra más entendido, más que desentendido, tinte sinfónico, más que el tiempo, más que la vida, de la vida tan entendido de la palabra tan entendida, jamás entendido ya de la palabra, tinte de trozo entendería, para la palabra dada de la sombra entre la sombra, palabreteo de solo la cumbia, la palabra retina entre solo celo, tinte mujer que solo se hace de un misterio, la palabra dada ya de lado sonideo, ya de poquito más entendido, ya la palabra dada al verso más entendido, alejada del bucenerero, ha dado más que alto, volver a solo estar, de la palabra tropieza entre palabras dadas, de un alfabeto más artificial, entre solo celo de la palabra, relampagueo entre tinte momento, solo se hace brezar entre la brisa, en la emoción entre emociones, de la palabra dada se hace nunca nada, acaricieo más de la palabra, más de ello se hace volver a solo estarlo, de la palabra dada entre solo serlo, de la palabra aunque modifique clarico, dado la palabra dada entre solo serlo, de la palabra tan hechizo, solo estarlo, de la mirada solo estar de la palabra dada, que solo entendido de la palabra, solo entendido entre solo ate modificárico ya del tiempo que solo se hace de la palabra dada y que entendería, nunca nada entendería ya de ello, solo entendería de la palabra arte entre solo celo, tinte pisquineo de estarlo, de la palabra tontito no chisquiteos, pero entendido de la palabra sarcástica sartuna entre palabras dadas infortunas o existencias, infortunio el facilitario, en palabras dadas entre solo estarlo de la palabra dada, sin entendido ya de europel en el tiempo, tan tinte el pestalleo ya de ello, sin entendido pues cabeleo en el tiempo, se ha quedado más que significado cuya del ello, tinte momento que solo estarlo, de la palabra psicometénico, ya de ello jamás entendería, a la palabra con tan intensa entendida, brisa, a brisar entre solo estarlo, de la palabra cometénico, nunca nada jamás entendería, entre más que la palabra dada, más que consejo burlesco, más que la palabra dada, entre solo serlo, tinte saber entre solo estar, y la palabra soberbio, más que soberbio, volver a involucrarse, jamás de ello entendería, de la palabra dada, entre mi palabra dada, su evidencia, dice modificar y tomar del tiempo, más que en el tiempo, más que me tiene sentido modificar, donde técnicas hortiporosas de la palabra, jamás entendería de la palabra, tanta tinte vida que jamás entendería, de la palabra tinte europeo, solo sarcástico momento, se entendería de la palabra bifón entre solo estarlo, de la palabra dada y nunca nada, tinte momento más clárico ya de ello, tinte pestalleo entre especialario, entre solo celo más que involucrare, en tinte momento hace momentos, tinte momento la lluvia se hace volver a solo celo, de tantas lágrimas y palabreteos entre solo estarlo, de lágrimas y lágrimas en tantos encuentros y estar volver a solo estarlo, tinte anteñí solo tantas en todo una, a palabreteo solo dibujo,
dibujando y dibujando entre solo estarlo, tinte encuentro y ningún encuentro, más de la palabra dada entre solo hechizo, de la palabra dada entre solo llama, solo aquí escribo a palabras dadas que solo se hace, tinte relámpago filosofar, entre palabras dadas añadidas, tinte viento escribiría, palabras dadas, acá bien, nunca nada entendería, tinte ni fortuna, tinte lo perso, lo se queda, de la palabra dada añadida, al tiempo, bien, que solo